Monga mukuziwira kuti ku chipani cha UTM padakali pano kudakalibe chikondwerero pamene atsankha mtsogoleri watsopano amenewa ndi Dr. Daliso Kabambe, former governor wa Reserve Bank. Nde iyeyu pa manifesto yake kuti ma delegate aku chipani chimenechi amuvotere anayankhulapo zinthu zambiri zokhuza kuzafufuza kwambiri zokhuza imfa ya achilima. Pa manifesto yake dzulo pamene amayankhula speech adanenesa ndithu kuti ndikangoti mwanditsankha ine ndizaonesesa kuti imfa ya achilima tizayisate kuti idayenda motani makamaka ngozi. So masankho achitika dzulo pa 17 ndipo lero lino pa 18 Daliso Kabambe ayambapo ntchito yawo ngati president wa chipani chimenechi cha UTM. Ndipo ngati njira imodzi yofuna kukwanilisa malonjezano awo kwa madelegate, iwowa sadafune kuchoka ku mzuzu kumene kumachitikira convention imeneyi asadakafike pamalo pamene padachitikira ngozi imene idapha wachiwiri kwa amene adali president wa dziko lino la Malawi komanso amene adali president wa chipani chimenechi cha UTM. Iwowa makamaka iwowa mosogozana ndi anthu ena amene asankhidwa kumene pa maudindo awo anyuwani ku chipanichi adapita ndithu kukaona pamene padamwalirira malemu Saulos Claus Chilima. Ndipo adafika pamalopa sadangoona nkumapita komanso ayankhulapo zinthu zina zimene zili ngati zopereka chilimbikitso kwa Malawi komanso ngakhale kwa anthu a chipani chimenechi cha UTM. Tatiyeni tione kuti Daliso Kabambe atafika pamalo pamenepa pamene padamwalirira Dr. Saulos Claus Chilima, kodi ayankhulanji? Zodiac Online yalemba kuti mtsogoleri watsopano wa chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe wati chipanichi sichikukwera pa msana pa chipani china pa chisankho cha chaka cham'mawa. Iwo alankhula izi lero pomwe anasogolera atsogoleri omwe asankhidwa kumene kukaona pamalo a nthungwa omwe panachitikira ngozi ya ndege yomwe idapha Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Dr. Kabambe ati potengera momwe mgwirizano ya zipani imayendera mdziko muno, chipanichi chikuzayima pachokha pa chisankho cha 2025 ndipo akukhulupirira kuti chizapambana. Akabambe asindika kuti utsogoleri watsopano wa chipani cha UTM uonetsetsa kuti ukuyenda limodzi ndi akubanja kwa malemu Chilima komanso azafufuzanso chomwe chidachititsa ngozi. So zimenezi ndi zimene afotokoza lero lino Akabambe atapita pamalo pamene padachitikira ngozi imene tinataya miyoyo ya anthu kuphatikizirapo vice president amene adali a dziko lino la Malawi Saulos Claus Chilima komanso amene adali president oyamba wa chipani chimenechi cha UTM. So monga iwowa mamalonjezano mwawo Daliso Kabambe akusimikizira mtundu wa Malawi kuti iwowa azaonesesa kupanga kafukufuku kapena kuti kuonesesa kuti zangozi ziziwike ndithu iwo okhala mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM. Awo anali ena mwa manifesto amene adayankhula dzulo pamene kumachitika convention mu mzinda wa Mzuzu, ndipo zikuoneka ngati pang'ono ndi pang'ono ayambapo kufikira lero lino anapita ndithu pamalo pamenepa pamene panamwalira vice president a dziko lino la Malawi. Ine ndinawachepetsera kwambiri kuti tingathe kupezeka tikapambana pa chisankho chimenechi. Kwati tikulemekeza Mulungu wakumwamba kuti zachitika motere komano mmene anthu akuvotera sikuonekera kuti pali mawu amene anthu akuwalankhula. Tifuna mawu amvetse
Chabwino. Tija Sabwino Onabo. Ziloma wambiri. Bogo de bali. Chibirigiti. Nditu. Ukuchipiga. Mambo. Amata mawa bakiba indozi ndi. Ata chimwemwe ndikuona kupitirira beni. Ati tokosi. Tochira kukanira kulankhula chimwemwe chake. Aba nezuka ndikoyo. Apa chipani chimene kuti chaoneka chitsogolo chake tsopano. Akuti sanganene kuti chipani chichiyenda panji ari akungotiyogera ndizauri tionero Mafoti 21. Mafoti 22. Mafoti 22. Wano mokupemphani chonde chitireko nthawi Sodani Mina Selina Timabano waona mena saendera Soba Chachumazi kwambiri 600 chakuti 40 mina timayembekezera 21 22 timayembekezera kuti pazikhala anthu amenewa aononga ndalama zawo apanga kampeni kulipira 20 million koma delegates zomwe apanga kumapeza mabhodi ochepa choncho timene chisango wanu walusa ayi watu ndikapambe wanu walusa ayi wawina kukhumudwa ba ayi tinadikiri nthawi yayitali asanatuluse mali zake ekapanga tikamolalo kamachokamo koma takondwa timafuna kapambeyo kodi chimbabu kulinya mwakasanga mwanayo ae mwanayo mwana ndi mwana Chabwino chife kuti nkati mu muchipika Sodani kusadzadze please chonde security enanso titsikeko kunsanja kuno. We want to clear the space. Remember, we are live on TV. We have to look good for the TV as well. Ndipemphe kutsogolo kuno tikhale khaye ndi a president elect. Ena tonse titsike. Tikudziwa tasangalala kwambiri koma onena adanena kuti ng'oma yolilitsa sichedwa kung'ambika. Chonde ndatha 10 minutes ndikupempha. Ndi nthawi imene tikanatha kuyisamala. Ndi nthawi imene tikanatha kuyisamala. Ndikonza pano kuti si president elect yayi ndi president wa chipani cha UTM. Thank you so much. Musa na iyambe mtingolengeza mwina ena samadziwa lelo ndi tsikunso limene olemekezeka Dr. Dalitso Kabambe DK anabadwa. Ndieti aimbire nyimbo ya mafuna abwino tsiku la kubadwa. Titandizeni Sochembezi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hip hip, hooray! Hip hip, hooray!
Thank you so much. Thank you so much. Thank you, DJ. Thank you so much. President Ajibani cha UTM mukoza kukhala kaye pansi. Ena tonse tieniso tikale pansi. Ife tinazolowera ikalira nyimbo imeneyo timadula gege. Kodi gege kulibe.